Añára Rohingya zodi fura duniyar mazé beggún ettefak óitam buli hoilé, fura duniyar mazé Arkanor bútore kemot zedukkún asé, ín ettefak óitam buli, tóile añárare Moge kafer endilla gorí no faitto. Aijja fura Arkanor mazé bout bái ende bout dhoilla hotá hoó de dehá za. Fura Arkanor mazé musolman citta, musolman nai de bec adde hom eri, en hono zaga baki nai. E Moge Borma sorkare hono lorai goijjé de no, tarare átiyar gun, matiyar gun gosái di diyóre Borma mikká zaiyóre sáit loi. Baade zalem Mog ókkole Rohingyare zendilla mone hoó, sendilla zulum gorer. Aijja ARSA tarare marer, ARSAre hítara marer. Toi hotá óilde hítara saádde ó báiyain, Rohingya báiyain. ARSAye lorai no goilleyó Rohingyare mari felibo. ARSAye lorai goilleyó Rohingyare mari felibo. Tara suzuk zibá loiye asé hozon ar, Arkanor mazé asé hozon. Dui ekzon asé de ínore fúrai félai diri. Aijja keéngorí saiyóre, dháke táiyóre, boói tái farer, musolman buli hoi, añí Islam dormo mani buli hoiyóre. Keéngorí boói tái farer? Motto beggún ói za, aijja maa boin ínore engorí mari félaidde. Hé? Hodún hodún femili loi giyé de hono bacgondó dó nai. Hoçé fúrai félai na asé né naki na, héndilla házar házar lakó lakó. Mane, aijja uggúa hotá óilde ítara zibá kittá banaiyóre aiccé, Bormar sorkar loi uddúa biriyóre. 2012 mazé bout maincé hoór, ARSAye maranor zoriya ítara beca beci giya goilló. Accá, 2012 mazé hono ARSA no mare. Tara ze háitta bale aikká for mazé ze manúic mari félaiye, ziyata accíl de híinore dóriyóre uçé keñça siyól di gíriyóre kemot bañdí diyé. ARSA accíl de né báiya? Hotá óilde añárattú beca beci komzuri, hár mikkáttu komzuri, imanoró komzuri, añára sairó dhákottú komzuri, kiyá ettefak nai. Hodún de asé Iuróp kánthir mazé giyói de lidar buli hoódde, hodún ínor fisali duñrer. Ar hodún ar dhoilla fisali duñrer. Ar hodún ar dhoilla fisali duñrer. Báiyain, honókiye hári no faribó. Baár decót asé de íno hári no faribó. Allar dórattú honókiye hároni nai, héçe asé de íno hári no faribó. Muúntu aijja zedún lidar Folostinor mazé cóhid gorí félailó, Amerika ar de Israile. Baade yó tara eri no de. Dórat asé, Allaye ze kul kuró e kul moot ói zargói de, onora dekór lak lak manúic mari félaiye Folostinor. Iranor dóijje awa. Toi hotá óilde Allah hefazot gorouk, beggúne dua goríba, tamam musolmanore Allah hefazot gorouk. Allaye musolmanore duniyar mazé zoi gorí douk. Hotá óilde báiyain, aijja Allare nobiyó hoi, beca beci Allare hoiyé buli hoór. Musolman songkya hom ói zaibo, kafer beca beci bolbol ói zaibo goi. Duniyaittú musolmanore fúrai féli bolla kafere cesta goribo, lekin fúrai féli no faribo. Yián nobir wada, Allar wada. Lekin añárar fiyal gora foribó. Aijja kemor mazé só, hailla fór uggúa dekílam, hailla uggúa, gotá hailla uggúa dekílam. Há, ARSAr buli hoiyóre. Yián tó gal sabattú guli mariyóre de asé. Ikká galor thaçaler ikká zai guli bazi giyé buli hoór, Coxbazar no gosé, Citang mazé loi zargói hoór. Te báiyain, aijja ítara ye Rohingya dóri fua failla fuain hoór, guli maijjé de, fua falir fuain hoór. Te musolman no? Musolman no? Mog loiyóre fottí din hotábattara hoór, engoror, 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 engoror. Are afsus. Ítarare Allah hédayot no goríbo, Allah tarálla óito fare hédayot no raké Abu Zailla dil. Zen Abu Zailla, Allah hédayot no raké. Yá hédayot hoó de, yían Allattú maga foribó buli hoór. Beca beci hañdi hañdi maga foribó. Baade Allah hédayot óito fare, Allah dibo. Allah Rahman Rahim, Allah maf gorí dibo, hoiyé na. Te bái, en Romzan Córif ó, aziya Lailatul Kodor ó añárar Saudi Arob mazé. Baade yó ruza ar gode honodin no mati, yó net tet ó, en loi muckil, añára Mokka mazé accílam, ehón arekkán Haba Hara lekar mazé aiyí, net tet loi yó beca beci durbol. Toi añárar halot beca beci durbol, beggún ekka dua goriba de diya. Te hotá óilde Allah ziyán gore bálailla gore. Ar rizikor malik Allah. Te hotá óilde bái en, aziya cúde baár decót asé de ítara zogói. Kemot asé de ín zodi ettefak óito, añárar maa boinore inde ki gorí zulum goredde, are afsus. Ek ek hotá, ek ek kiya uçí aiyé de fúnile dekíle. Te bái en, aziya kafere, ítara to, ARSA ye marer, ARSA re maribálla to ítara no za. Kiyá gile ítara zona aini mare. Ítara ikká no za. Ó farar mazé ziín asé. Toi ARSA ye ki fura Arkanor mazé kengoribo, sómori faribo né? E cokti ki tarattú asé né? Baade yó tara yían loi dóri roiyé. ARSA no táile yó e Mog kafere hono Rohingyare rakíbo de no. Rohingyare no rakíbo. Furai felibo duniyaittú. Barkulore za asé ta nelai dibo. Tara kitta diba loi. Te hotá óilde bái, en Allar hañsé dua goró. Allaye zalem kafer inore niccó nabod gorí felibo. Yá tare loi tare marer no né. Tare loi tare marer de. Tara tara kafere kafere maramari. Beca beci jahannamor mazé zargói hoó de fúna zar. Toi Allaye aró ítarare dóngco gorí douk, dua goró, beggúne. Te hotá óilde bái, en, bout zone bout dóilla hotábattara hoór, hodún asé de guruf kúliyore ARSAr fisali fori, tarare galali gorí, Abu Ammarore inda gorí, unda gorí. Beca beci goredde asé. Ítara ruza yó no maner, din dórmo yó no maner, kessú no maner. Toi hotá óilde Allah tarare hedayot gorouk, añára hedayotolla dua gorí. Lekin Allah zalla hedayot no raké, íte hedayot no faibo. Toi 24 gonta za asé ARSAr duc di diyore táke. Lekin hotá óilde, sarimikká baba foribo. ARSAr uggwá fua hári no fariyore Ozil goi de Mondu, Nurullah Fara ne hom farar mazé, Suweda ne hom farar mazé. Dóriyore Mogore gosái diye. Te Mogore gosái diye, tuáñrar faida ki óiye? Óto tuáñrar abiyata der fuain loi zargói, biyata maiyafuain loi zargói, bura biçi loi zargói, koicca fuain loi zargói. Te tuáñra gosái diye hísabe dusti boniyore táa foitto to, tuáñrare dusti boniyore kafere, yián ítarattú buzá foitto to, kiyá ítara, ítarar fokko de, ére Arkanot asé de. Toi zeto fokke óibo goi, zeto din Allaye hoiyé de, ítarar bóle dusto ói fariba, ítarar zator mazé zoi fariba. Yián Allah hoiyé de hotá. Ar noóito gile kaferore zeto dusti óibo, etún foijjonto biccác no goriba, zetún foijjonto la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolma no fore. Toi ze Allah añárare banaiyé, ze Allah duniyare banaiyé, hé Allaye hoó de híin ó añára no mani. Híin ó no mani. Hé? Mosud, Moloi Mosud uwa hoó de añárattú zan basa forer, añárattú inla gora forer, añárattú inla gora forer. Tóile ítara zeén hoó héen goródde eri, lekin córiyote hoón né endilla. Zan basar de, ítara de zan no basar kiyá maiyafuain kiyá loi zargói? Morotfuain kiyá loi zargói? De loi zat asé, asé. ARSA ye no maille yó tará ezzone no rakíbo. ARSA ye maille yó no rakíbo. Buzón né? Ítara ehón ARSA re kessú gorí no faribó. Mane ARSA re maitté gile ítara ezzone ai no fare, beggún ere fúrai zai. Te ítara maitté no zai. Hotá óilde tará engori gorí mari mari táibo. Zedin hotá óilde aziya nizor abiyata zerfua Mogore di, nizor beçiware Mogore di, nize yó Mogor ikká zai re. Tuáñra uggúa manúic, ene Moge baijja mari féler diri, loi zaiyóre bani mari féler, zulum gorí mari féler, endilla mari féler diri. Lekin mukabela gorí de morot de endilla ezzonó nai. Thuk gorí sep mari ore morot de iyan de ezzonó nai. Te iman héndilla ari, aijja tuáñr zerfua kaferore diyóre, tui kengori ere Arkanor bútore táki faror, kengori zane táki faror, kengori hána hái faror. Allahu Akbar. Toi yián tu tuáñr foran zedún asé, etún asé añár foran. Etún foijjonto lorat tána no foribo, mane guli maribo de, yián to hoi fari, mari felibo de. Yián to hoi fari. Lora no foribo na, kiyá? Añára amanot ebbe dóngco kene gorí diyum añí. Allahu Akbar. In age báfa no óito nai. Age báfa no óito nai.